What do you call a student? Un élève. Un élève. What do you call a baguette? Une baguette. Une baguette. What do you call a hero? Un héros. Un héros. What do you call a castle? Un château. Un château. What do you call a star? Une étoile. Une étoile. What do you call a volcano? Un volcan. Un volcan. What do you call a glacier? Un glacier. Un glacier. What do you call a paperclip? Un trombone. Un trombone. What do you call a key? Une clé. Une clé. What do you call a keyboard? Un clavier. Un clavier. What do you call a flag? Un drapeau. Un drapeau. What do you call a river? Une rivière. Une rivière. What do you call a sandwich? Un sandwich. Un sandwich. What do you call a laptop? Un ordinateur portable. Un ordinateur portable. What do you call a suit? Un costume. Un costume.
What do you call a painting? Un tableau. Un tableau. What do you call a song? Une chanson. Une chanson. What do you call a shooting star? Une étoile filante. Une étoile filante. What do you call a bucket? Un seau. Un seau. What do you call a napkin? Une serviette. Une serviette. What do you call a hedgehog? Un hérisson. Un hérisson. What do you call a drum? Un tambour. Un tambour. What do you call an ocean? Un océan. Un océan. What do you call a suitcase? Une valise. Une valise. What do you call a stuffed animal? Une peluche. Une peluche. What do you call a chest? Un coffre. Un coffre. What do you call an insect? Un insecte. Un insecte.